mangkaholongi Ho. Ro do ahu laho mandapothon Ho, laho mangkaholongi Ho. Mauliate ma Tuhan, di Ho ala basami, haha mauliatehon ma Tuhan, di Ho ala basami. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumopa langit dohot tano on. Amen. Hisapan ma hamu songon posoposo na imbaru tubu i, disusu na denggan na so mangansi ala lam ganda hamu marhite sian i. Molo tung nunga didai hamu basar ni Tuhan i, puji hamu ma Debata hagogoonta i, olophon hamu ma Debata si Jakob. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, Tuhannami, na mandok mauliate do hami tu Ho, ala ditaluhon Ho do dosa dohot hamatean marhite hamamatemi. Ala disondangi Ho tanomannami, asa marpanghirimon na mangolu hami ala ni haheheonmi. Ndang pola be mabiar hami mida hamatean, ai Ho do ulunami. Ruasmu do hami. Paunsat Ho do hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Antong pargogoi ma hami mamuji dohot mangoloi Ho ariari. Pasangaphon Ho di bagasan haporseaon na mangolu, paima sahat hami tu lambungmu. Amen. Ndang adong pangidoanku, dungkon asi ni roham, na dilehon Ho tu haku, tu na unduk di hatam. Rohami ma tu rohangku, sai pasauthon ma hatam. Ho do mata ni ariku, halalas ni rohangki, na masihol do tondiku, di Ho tutus Tuhanki. Rohami ma tu rohangku, asa sabam rohangki. Tangihon hamu ma patik ni Debata, sian patik parjolo sahat ro di patik paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon, ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon, ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhum na sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon, ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Rap mangido gogo ma hita tu Tuhan Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Pardosa na godang do ahu, badia anggo Ho, sai tu na roa do ahu laho, sai tu na jahat do. O Tuhan, hutopoti ma luhutna dosangki. Asi roham sai sesa ma di Ho ma tondingki. Tapaunduk ma rohanta tu adopan ni Debata, tatopoti ma dosanta na godang i, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, parasi roha na sumurung, Ama ni Tuhan Jesus Kristus Sipangolu hami. Halak pardosa na dang olo tu jolo ni bangsamu habadiaonmi, manopoti jala manganggukhon dosanami. Mansai jotjot huarsahi hami Ho marhitehite pingkiran dohot hata dohot pambahenannami na roa i. Ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami, dohot nasa ateatenami, dohot nasa tondinami, dohot nasa gogonami, nang dongannami, ndang doshon dirinami hubahen hami. Dibahen i tama do rimasanmu jala uhumanmu hami tu hamatean saleleng ni lelengna i. Alai na maporus ma hami nuaeng tu asi ni roham na godang i, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham, Sipangolu hami dohot ala goarmu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma roham di hami halak na dang olo on. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga diarsahi ho Ahu marhite sian angka dosam, jala nunga dilojahi ho Ahu marhite sian angka hajahatonmu. Ahu tutu, Ahu sandiri manalesai angka pangalaosim ala ni hadirionku, jala ndang be hupaingot-ingot angka dosam. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Didalani Jesus tano dohot laut, tahi holong ni rohana dipasaut, na mura luhut dibaen tondina i, dung disesa utang ni dosanta i. ni rohamu sude. Taarahon ma donganta be, aha anggi do nang jonok be, hara tu jolona donganmu sude. Nunga monang di jabum hatana i, hata i dipangkehon sinjatami, i do hapistaran na sumurung i, jumpang do mura sude na baenon i. Aha anggi rohamu sude, taarahon ma donganta be, aha anggi do nang jonok be, hara tu jolona donganmu sude. Hata ni Debata turpuk epistel di hita Minggu sadari on, i ma sian Pangungkapon 21 ayat 5 sahat ro di ayat 7, tajaha ma marsingkat soring, di ayat 7 rap ma hita annon manjaha. Dung i didok na hundul i di bagasan i ma, ida ma, saluhutna do hupaimbaru. Jadi didok ma, surathon ma i, ai haposan do angka hata on jala na sintong. Rap ma di ayat 7. Teanon ninna monang i ma saluhutna, jala ahu gabe Debatana, ibana gabe anakku. I do sahatna, martua ma angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Hubege Jesus manjou, hubege Jesus manjou, Sipalua ahu manjou, porsan silang ihuthon ma ahu. Sai ihuthononku Jesus, sai ihuthononku Jesus, sai ihuthononku Jesus, huihuthon Jesus Tuhanki. Aloonku ma diringku, aloonku ma diringku, porsanonku ma silangku, mangihuthon Jesus Tuhanki. Sai ihuthononku Jesus, sai ihuthononku Jesus, sai ihuthononku Jesus, huihuthon Jesus Tuhanki. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana pe mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Shalom. Selamat hari Minggu di hita saluhutna. Saya akan membacakan beberapa nomor dari warta jemaat yang ada pada warta jemaat hari ini selama satu minggu. Yang pertama, nama minggu, Quasimodogeniti, songon naposo na imbaru. Dengan topik marparange hombar tu hata ni Debata. Nomor 3, persembahan. Hari ini kita menyerahkan persembahan satu amplop ke depan altar setelah khotbah, satu amplop persembahan untuk huria pembangunan dan kantor pusat. Nomor 5, Dewan Koinonia. Seksi Sekolah Minggu, Paskah Padang Sekolah Minggu. Hari ini Minggu 16 April 2023, pukul 8 WIB, bertempat di Rumah Cengkeh, Jalan Bojong Koneng Atas 16. Sekolah Minggu HKBP Bandung Reformanda melaksanakan ibadah Paskah Padang yang dipimpin oleh Pendeta Burhan Sianturi. Berangkat bersama tadi sudah berangkat pukul 7 WIB. B, seksi perempuan, PSW Abigail, pada hari Rabu, 19 April 2023, pukul 19 WIB di GIA Maler, Bandung, PSW Abigail akan mengikuti kegiatan ibadah Paskah dan HUT PGPK yang dipimpin oleh Pendeta Burhan Sianturi. Nomor 6, parhalado mengucapkan terima kasih kepada keluarga Situa P. Pangaribuan dan Boru Sinaga yang telah memberikan 10 set kursi lipat untuk digunakan oleh anak sekolah minggu. Nomor 7, registrasi atau pendataan ulang jemaat. Parhalado mengharapkan kerja sama dengan jemaat untuk melakukan registrasi atau pendataan ulang anggota jemaat. Pendaftaran ulang dapat dilaksanakan secara online dengan mengisi Google Form yang ada pada online di HKBP Reformanda. Nomor 8, Badan Pembangunan Gereja, pengadaan fasilitas ruang lantai dua dan basement gereja. BPG telah menyelesaikan renovasi ruangan serbaguna, ruang sekolah minggu, ruang naposo di lantai dua dan basement. BPG pada saat ini akan melengkapi fasilitas penunjang yang akan digunakan di ruangan tersebut. Rencana anggaran biaya untuk fasilitas penunjang tersebut terlampir di halaman terakhir dari warta jemaat. Kita bisa lihat di halaman 20. Mungkin bisa lihat ya, Amang, Inang. Di halaman 20 di situ ada laporan rekapitulasi pengumpulan dana dari program. Yang pertama, pesta amplop, request lagu dan lain-lain. Terus yang kedua, penghimpunan dana dari program Janji Iman per 12 April. Di sana tertulisnya Rp310.568.861 dan baru terealisasi Rp192.567.454 dengan valuta asing 105 dolar dan 590 dolar Singapura. Jadi yang masih ada belum merealisasikan janji imannya, boleh diselesaikan, ya. Terus nomor, kita bisa lihat di halaman, sebentar ya, halaman 12. Di halaman 12 di situ, untuk Badan Pembangunan Gereja, pengadaan fasilitas ruang lantai dua dan basement gereja, di sana tertera anggarannya Dan kami mengucapkan, tadi sudah dibacakan untuk Amang Sintua Porman Pangaribuan, dan di sini juga telah diterima untuk pengadaan perlengkapan basement tadi, yaitu dari alumni Naposo Riau, 20 set bangku, ya. Jadi untuk kita semuanya diharapkan bisa membantu untuk melengkapi nanti perlengkapan untuk basement kita yang telah diselesaikan oleh Badan Pembangunan Gereja. Selanjutnya, nomor 9, Panitia Pesta Huria HUT 12 tahun HKBP Bandung Reformanda. A. Laporan pertanggungjawaban. Hari ini, Minggu 16 April 2023, Panitia HUT ke-12 tahun HKBP Bandung Reformanda memberikan laporan pertanggungjawaban di halaman belakang warta jemaat. Jadi bisa kita baca di halaman belakang. B. Pembubaran Panitia Pesta HUT 12 tahun HKBP Bandung Reformanda pada hari Senin 17 April 2023 pukul 18 WIB di gereja akan dilaksanakan pembubaran Panitia Pesta Huria 12 tahun HKBP Bandung Reformanda. Seluruh panitia dan parhalado diundang untuk mengikutinya. Nomor 10, Partangiangan Sektor. Rabu 19 April 2023 pukul 19, Sektor 6 Cipaganti. Partangiangan Sektor sebagai tuan rumah keluarga P. Naiborhu boru Tobing, bertempat di Gereja Jalan Sumedang nomor 2. Ucapan selamat ulang tahun. Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 10 sampai 16 April 2023. Jika sekarang ada yang hadir di sini, di rentang waktu tanggal 10 sampai 16 April, kami persilakan untuk berdiri. Silakan, Inang. Wah. Selamat ulang tahun, Inang. Masih berdiri, Nang, ya. Dan nats firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis di dalam Amsal 4 ayat 10. Hai anakku, dengarkanlah dan terimalah perkataanku, supaya tahun hidupmu menjadi banyak. Sai tangihon ale anaha, jala jangkon ma angka hatangki, asa tamba di ho angka taon ni ngolum. Selamat ulang tahun, Inang. Silakan duduk. Oke. Berita keuangan. Jumlah yang diterima sebesar 29.658.282 rupiah, yang terdiri dari untuk huria 15.406.282 rupiah, untuk sentralisasi 11.160.600 rupiah, dan untuk pembangunan 3.091.400. Demikian warta untuk kita. Kita satukan hati kita. Kita berdoa. Bapa yang bertakhta di dalam surga, yang mengasihi hidup kami, yang kami sembah di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, terima kasih Tuhan, Tuhan telah menghantarkan kami ke rumah-Mu, ke gereja-Mu, Bapa, di Reformanda ini, untuk bersama-sama bersekutu, memuji dan memuliakan nama Tuhan. Sebentar, saya akan membacakan berdoa Tuhan untuk doa syafaat bagi kami. Yang pertama, Bapa, untuk bangsa dan negara kami, Tuhan, di mana pada saat ini bangsa kami akan menghadapi pemilu di 2024. Biarlah Tuhan juga yang memimpin, Tuhan, para pemimpin kami, pejabat-pejabat kami, juga semua yang berkaitan dengan politik di Indonesia, Tuhan, agar senantiasa takut akan Engkau, sehingga apa pun yang dilakukan, Tuhan, hanya untuk menjadi kedamaian dan kemakmuran di bangsa Indonesia ini, Tuhan. Berkati Bapak Presiden dan seluruh jajarannya sampai tingkat yang terendah di lingkungan kami. Tuhan, kami juga berdoa, Tuhan, untuk saudara-saudara kami yang saat ini sakit, baik yang dirawat di rumah sakit, ataupun yang di rumah, ataupun yang dalam proses pemulihan. Tuhan memberkati, Tuhan, untuk saudara-saudara S.R. Sibarani, Inang Nyonya R.S. Sihombing boru Pasaribu, Inang Nyonya S. Sinaga boru Tamba, Inang Nyonya Sitorus boru Tambun, Inang Nyonya T.S. Hutauruk boru Lumban Tombing, Inang Nyonya Simbolon boru Pasaribu, Inang Nyonya R. Nababan boru Sihombing, Inang Nyonya L. Sihombing boru Simanjuntak, Amang M. Simbolon, Inang Nyonya Tampubolon boru Samosir, Amang D. Pakpahan, Inang Nyonya Sintua Pakpahan boru Tampubolon, Amang A. Manulang, Amang Sintua K.M. Panggabean, Inang Nyonya R. Simorangkir boru Tampubolon, Inang Nyonya Sintua C.L. Situmorang boru Pakpahan, Inang Nyonya Siregar boru Aritonang, Amang Insinyur J.P.M. Togatorop, Inang Nyonya Hutabarat boru Siregar, Amang A. Doloksaribu, Inang Nyonya R. Sinaga boru Siburian, dan juga Tuhan untuk saudara-saudara kami yang tidak ada dalam daftar ini. Tuhanlah yang memberkati, Tuhan, segala usaha melalui pengobatan apa pun, Tuhan. Biarlah Tuhan mengurapi segala usaha, baik melalui obat, baik melalui perantaraan dokter-dokter, Tuhan. Tuhan menjamah agar apa yang mereka lakukan, Tuhan, untuk yang sakit melalui pengobatan medis segera sembuh dan dapat beraktivitas seperti sedia kala, Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa untuk jemaat-Mu yang merindukan anak, yang sudah waktunya, Tuhan, biarlah Tuhan juga mengabulkan seluruh permohonan mereka, Tuhan, agar sukacita kami bertambah, Tuhan, dengan Kau memberikan anak kepada pasangan-pasangan yang sudah waktunya untuk Kau beri anak, Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami yang belum mendapatkan pekerjaan dan juga teman hidup. Biarlah Tuhan juga memberikan pekerjaan untuk saudara-saudara kami, Bapa, agar mereka dapat menghidupi kehidupan mereka, Bapa, melalui penghasilan yang didapat. Tuhan juga memberikan kepada saudara-saudara kami yang belum mendapatkan teman hidup, agar mendapatkan teman hidup yang sepadan. Tuhan, kami juga berdoa untuk Jemaat HKBP Bandung Reformanda, khususnya, Bapa, untuk Timothy Simbolon, agar dengan berjalannya waktu, Tuhan, kami percaya, Tuhan, Kau mempunyai rencana indah pada waktunya, Timothy Simbolon dapat berkomunikasi dengan lancar. Juga untuk anak-anak kami, Bapa, juga remaja naposo, Tuhan juga memberkati, Bapa, anak-anak kami remaja naposo di sini, Tuhan, di dalam aktivitasnya. Biarlah, Tuhan, remaja dan naposo Reformanda ini dapat beraktivitas dengan baik dan hanya nama Tuhanlah yang dipermuliakan. Juga, Bapa, untuk kategorial, seksi perempuan, ama dan lansia di Reformanda ini juga Tuhan berkati, Bapa, seluruh aktivitasnya, baik dalam paduan suara ataupun dalam aktivitas-aktivitas dari perempuan, seksi ama dan lansia. Tuhan, kami juga berdoa untuk proses pembangunan atau renovasi basement dan ruangan di lantai 2. Biarlah Tuhan juga menggenapi, Tuhan, rencana penyelesaian basement ini, Tuhan, agar dapat dipakai, Tuhan, untuk memuliakan nama Tuhan, baik untuk sekolah minggu, baik untuk aktivitas lainnya, yang semuanya, Tuhan, hanya untuk memuliakan nama Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa untuk tempat ibadah saudara-saudara kami, baik tempat ibadah persiapan HKBP Lembang dan juga persiapan HKBP Sumedang. Biarlah Tuhan menggenapi itu semua, Tuhan, agar tepat pada waktunya Tuhan dapat memberikan tempat ibadah Sehingga sukacita kami bertambah, Tuhan, untuk jemaat-Mu baik di Lembang maupun di Sumedang. Tuhan, kami juga berdoa untuk Amang yang akan membawakan firman. Biarlah Tuhan juga mengurapi agar firman yang disampaikan adalah firman yang akan Kau berikan melalui perantaraan dari Amang Guru Huria, Amang Manullang, Tuhan. Agar firman nanti, Tuhan, yang disampaikan menjadi penguat bagi iman kami. Terima kasih, Tuhan. Sebelum kami menutup doa kami ini, Tuhan, kami adalah orang-orang berdosa. Oleh sebab itu, Tuhan, kami memohon pengampunan dosa kepada-Mu, Tuhan, agar apa yang kami sampaikan ini layak di hadapan Tuhan. Terima kasih, kami serahkan doa kami ini di dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Saleleng Ho di tano on, patigor ma roham, paingotingot ma tongtong nidok ni Debatam. Sai songon hau na denggan do ramos parbue ni, bulungna pe na uli do antong sai tiru i. Martangiang ma hita. Sondang sian Debata, hatiuron sian ginjang, baen ture sondangi ma rohanami asa sonang, laho manjalo hatami pinatupami, o Tuhan. Amen. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Jadi, na di ari Minggu i, Paska parjolo i, marminggu di hurianta HKBP Reformanda on do ahu. Jadi, mansai las rohangku, ala godang dope hape na marningot ahu manang mananda ahu. Jala ahu pe godang dope na hutanda. Alai na pasti, adong dope ra na so mananda, jala ahu pe mungkin adong do na so hutanda. Alani i ndang pola sala molo hupatandahon diringku. Lumobi ma tu angka na so mananda asa ditanda. Ala didok halak Timur, karena kenal maka sayang. Asa sinuan ma pining jonok tu bona ni dulang. Goarhu Guru Mangiring, margangku marga Manullang. Alani i aku masih seperti yang dulu. Alai anggo inanta soripada na bagak i, na cantik i, Rosmawati boru Siahaan, nunga marujung ngolu 3 taon naung salpu, di Badung on do hinamborna, i ma di makam Cikadut. Dakdanak i sude nunga marhasohoton, jala nuaeng nunga ualu pahompu di hami. Jala nunga pensiun be ahu sian ulaon guru huria manang purna bakti 3 taon naung salpu, dung jolo melayani songon guru huria di HKBP na tahaholongi i selama 45 tahun, 3 bulan, 11 hari. Jadi sia ma huria na hubolus, na hulayani, i ma HKBP Sukamandi, Resort Sukamandi Lubuk Pakam. HKBP Medan Barat, Resort Medan Barat. Sian i ma ahu tu HKBP Bandung, Resort Bandung. Nga boi diingot angka dongan i ate. Jala pinda ma hami muse tu HKBP Jalan Letjen Suprapto, Jakarta Pusat, Resort Tanah Tinggi, Jakarta Pusat. Jala sian i ma tu HKBP Kramat Jati, Jakarta Timur, Resort Kramat Jati, Jakarta Timur. Dung i tu HKBP Kedaton, Resort Kedaton, Bandar Lampung, ujung Sumatera nama i. Sian i ma mulak ma muse tu Bandung on, i ma tu HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat. Sian i ma pinda muse tu HKBP Lubuk Pakam Kota, HKBP Resort Lubuk Pakam Kota. Dung i na parpudi, sian i ma ahu pinda tu HKBP Lubuk Baja Batam, Resort Lubuk Baja Batam. Jadi tingki marhata patujolo ahu dung diojakhon hatiha i, hudok do dung hupatandahon keluarga, sian Lubuk Pakam do ahu ro tu Lubuk Baja Batam. Sian lubuk do ahu tu lubuk. Pada akhirnya ningku ma i tingki i di Lubuk Hati. Boasa hudok songon i, 6 taon nai nama masa kerja. Ndang mungkin be papindaon ni kantor pusat ahu mangihuthon somalna. Ison nama ahu pensiun ningku. Memang laos toho do di HKBP Lubuk Baja Batam ma pensiun. Jadi jauh-jauh sebelum pensiun, ro ma amang Marangin Sirait, ruasta, marminggu do nasida. Baru guru, naeng tu Batam kurama bah. Ninna, ah, siap, ro ma hamu, sadia godang, sapi na rade ningku. Jadi ro do nasida. Dung jolo sian Singapura. Molo hubereng nian di tingki i, ale hamu ma manungkun halak i. Anggo pamerenganku di tingki i marmilmil do halak on mulak. Las do roha ni halak on mulak di tingki i sian Batam. Jala laos pangidoan ma ate. Ala naeng adong festival, kurama HKBP Reformanda, ba, semangat ma latihan. Asa boi nomor sada kan? Amin. Jadi, ison do ra amang Manik, marminggu do ra sadari on, dohot do nasida tu Batam, isungkun ahu, amang guru, ninna. Amang, ningku, nga naeng masuk ibadah. Ai nga sadia tahe umur ni amang, ninna. Pe denggan do tong alusan da. Sabar jo hamu da. Anggo jamita i tolhas do annon. Ai ba ma annon masihol. Jadi, hudok 68 taon ma amang umurhu. Nga pensiun 3 taon. Jadi bulan 6, tanggal 20 bulan 6, pas ma ahu 68 ningku. Jadi molo halak Melayu mandok, molo dung umur 68 taon, itu adalah usia yang sudah ujur. I do. Molo halak Melayu, usia yang sudah ujur. Jadi molo sudah ujur itu berarti uban sudah bertabur. Itu kan? Mata mulai kabur. Pendengaran sudah mulai mundur. Ketampanan dipastikan sudah luntur. Pipi kanan, pipi kiri pun sudah kendur. Gigi juga sudah mulai gugur. Makan pun sudah sering makan bubur. Sekarang tinggal satu yang menunggu, yaitu liang kubur. Akan saya akhiri dengan pantun. Jalan-jalan ke Pulau Seribu. Di kota Bandung indah pemandangan. Amin. Kuucapkan selamat hari Minggu. Marilah kita saling bersalaman. Amin. Masijalangan ma jo hamu asa songon na tabo. I do, masijalangan jolo asa songon na tabo. Molo adong tingki, annon masijalangan dohot ahu. Na paduahon, bunga melati indah dipandang. Di malam hari jadi hiasan. Kita awali ibadah ini saling memaafkan. Bunga melati indah dipandang, di malam hari jadi hiasan. Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, kita awali dulu dengan saling memaafkan. Amin. Jadi hata ni Debata di Minggu Quasimodogeniti manang songon poso-poso na baru tubu, dohot topik Minggu marparange hombar tu hata ni Debata, dienet sian Hesekiel 36 ayat 22 sahat tu ayat 27, Ahu ma manjaha. Songon on ma tarsurat disi. Jala Ahu ma pabadiahon goarhu na tumimbul i, naung niramunanmuna di tonga-tonga ni angka bangso parbegu, na niramunanmuna tahe di tonga-tonga nasida, asa tung ditanda angka bangso parbegu, Ahu do Jahowa, ninna Tuhan Jahowa, ai dung huparbadiai diringku di bagasan hamu di adopanmuna. Jala Ahu mambuat hamu sian angka bangso parbegu, jala paluaonku do hamu sian saluhut angka luat, jala boanonku do hamu mulak tu tanomuna i. Dung i urashononku ma di hamu aek angka na tio, asa tung ias hamu. Urashononku do hamu tahe sian saluhut haramunonmuna i, dohot sian saluhut ganagananmuna i. Jala lehononku tu hamu roha na imbaru dohot tondi na imbaru tu bagasan ateatemuna. Jadi usatonku do roha batu sian dagingmuna, jala lehononku tu hamu roha sibuk. Jala lehononku ma tondingku tu bagasan ateatemuna, jala Ahu mambahensa asa marparange hamu di bagasan angka patikku, angka uhumhu pe radotan jala patupaonmuna do. I do ianggo sahatna. Hamuna dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta i, dipaboa panurirang Hesekiel do di jamita sadari on, naung tarbuang bangso Israel, bangso ni Debata, tu habuangan Babel manang Babilonia, molo nuaeng Irak ma i. Irak nuaeng ma i. Leleng ni 70 taon. Gabe rap ma bangso i dohot angka bangso na asing di Babel, jala lumobi rap dohot angka sipelebegu na marsomba angka ganaganaan. Sungkunsungkun nuaeng. Aha do alana? Dia do bonsirna? Aha do mula ni padang matutung? Dia do singkat mabarbar? Umbahen tarbuang bangso ni Debata, bangso Israel i tu habuangan Babel. Gabe rap dohot angka sipelebegu. Na pasti angka amang angka inang, marsiala do i. Marsiala. Ada alasan boasa tarbuang. Molo halak Batak mandok, ai nialap ni alogo do udan. Hata Batak do i. Nialap ni alogo do udan. Lapatanna nialap ni pangalaho ni bangso Israel i do. Umbahen na gabe tarbuang nasida tu Babel. Sialana i ma ala nunga ditadingkon Debata. Nunga mandao bangso Israel, menjauhkan diri dari Tuhan. Jala nunga laho nasida marsomba tu debata Baal. I ma bonsirna umbahen na gabe tarbuang bangso i. Ai di tonga-tonga ni bangso parbegu pe nunga diramuni, dicemarkan Debata na badia i, Debata yang Maha Kudus itu dicemarkan di tengah-tengah bangsa Israel, di tengah-tengah bangsa sipelebegu dan bangsa-bangsa yang lain. Hamu angka dongan, marlapatan do i bangso Israel i mangkalupahon denggan basa ni Debata na sai mangaramoti nasida najolo, na manarihon nasida najolo mangaminum Debata do. Hape Debata manang Tuhan na mangalehon mangan dohot minum i ditinggalkan. Ditadingkon, mandao nasida. Hamu angka dongan, dos do lapatan i, ndang olo be nasida joujou. Ndang olo be nasida manjou goar ni Tuhan i dohot mangido pangurupion sian Tuhan i. On ma na nidokkonna terlalu, dan terlalu memang, terlalu. Songon bangso ni Debata, angka amang angka inang, ingkon sai marsihohot do hita martuhan tu Ibana. Ingkon marsihohot do hita marsomba tu Debata na sai marmuduhon ngolunta, na sai marpanarihon aha na ringkot di ngolu siap ari. Tuhan Allah yang selalu memperhatikan segala kebutuhan kita, Dia harus kita sembah dan setia, setia manomba Tuhan i. Unang be tong marsomba tu simangot ni ompungna. Tanda hamu do tahe manuk? Tanda hamu do kan manuk? Au pe hutanda do manuk. Jala hea do hita mangalang jagal manuk kan? Au pe hea do mangalang jagal manuk. Mungkin adong do ra annon mangalang jagal manuk sian hita. Jadi ninna, hea do marsak sada ina ni manuk. Sai marsak, sai marsak. Boasa? Ala ina ni manuk on, molo ganup marpira, molo ganup martolor, mago tolorna i. Ndang diboto manang na ise mambuat pirana i. Jadi sai jotjot ma ibana marsak. Jadi di sada tingki, laho ma imana mangalualu. Mangalualu ma imana tu anduhur. Ro ma imana, didok ma, ale anduhur, beda-beda tipis do hita. Au manuk, ho anduhur. Jadi marsak au, ganup martolor au, mago tolorhu, urupi jolo au, ninna. Dung i aha ma didok? Tutu, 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 ninna. Bah, sai holan na tutu do ninna, so na margabus au. Tutu do na hudok. Tutu, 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 ninna. Eh, ndang tarpaboa tu ho manang aha, ninna. Dung i mangalualu ma imana muse tu na umbalgana i, sapi, lombu, dipaboa holsona. Na sai agoan tolor imana ganup martolor. Jadi dialusi, boh, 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 sai ninna. Eh, on pe ndang boi on pangalualuan, ninna. Dung i laho ma imana tu horbo, dipaboa keluh kesahna. Dung i aha ma didok horbo i? Ue, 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 ninna. Amang, songon i do hape, ndang boi mangalualu tuson, ninna. Memang gambaran soara ni na tolu i do soara na ro mangalusi hita. Molo tu jolma hita mangalualu, molo tu portibi on hita mangalualu, aha ma molo tapaboa holsonta, angka amang, angka inang? Tutu, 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 tutu eda. Olat ni do i. Olat ni do i. Dung i marcarita ma paboahon holsona dohot hoihoina. Boh, boh, boh. Ngeri na i eda. Eda cantik. Ngeri na i. Boh, i do ate. Laos dohot muse nimmu edam. Boh. Olat ni i do i. Ue, inna muse. Ue, ue, tahe, ngeri-ngeri sedap do hape dihilala ho ate songon film ni Batak i. Olat ni i do i. I do alana ingkon joujou. Hot manjou goar ni Tuhan i. Ai Tuhan i do parasi roha, Tuhan i do na sai marmuduhon hita, ingkon hot do hita manongtong marsomba tu Debata. Amin. Alani i do ingkon sai ingoton do aha ma naung nilehon ni Debata tu hita, i do. I do na rumingkot, kita harus mengingat apa yang sudah Tuhan beri. Na persoalan, umbaen na gabe olo hita maninggalhon Tuhan i, ndang olo hita mangido tu Tuhan i, apa yang belum dikasih, apa yang belum diberi, aha na so dilean dope, sai dope, sai dope taingot. Ia so i angka na di dongan do sai tabilangbilangi, eh, si anu, na son tanona, jabuna na son, motorna na son, mobilna na son. Jadi sai na di halak do dipabilangbilang. Punya milik orang yang selalu dihitung-hitung. Akhirnya S3 ma imana. Stres. Stroke. Selesai. Loas ahu asa laho tu Jesusku tu dadahu. Alani do yang paling menyakitkan bagi Tuhan. Na paling menyedihkan bangso Israel, ndang gabe bangso sipujion. Ndang be. Nunga gabe bangso sirehean manang bangso siinsahan. Ai nunga marsomba nasida tu sipelebegu, manang tuhan ni sipelebegu, marsomba nasida tu angka Baal. Alani do manang na di dia pe hita marhuta, manang na di dia pe hita marjabu, di mana saja kita bertempat tinggal, manang ise pe Jogja tu hita, jonok jabu tu hita, ingkon tong do parangenta i parange sipujion, ingkon dohonon ni halak ma nian. Tabo do mardonganhon halak Batak i. Holan sorana do gogo, anggo rohana cantik do, ninna. Unang gabe sai olo be angka halak mandokkon sudah Kristen, Batak Pula ninna, olo do tong songon i. Alani do hamu angka dongan, taida ma muse ndang manongtong hape Debata tarrimas. Ndang putus roha ni Debata tu bangso Israel. Ndang gotap rohana marnida bangso Israel i. Mulak do holong ni rohana, ninna ma nangkiningan dison, diboan do nasida muse tu Jerusalem, tu huta bona pasogit nasida. Naung sanga 70 taon ditadingkon, tarulang do. Tarulang, tarulang. Ndang adong be na tubu disi. Alai ala diboan Debata nasida mulak tu tano nasida, hatubuan nasida manang bona pasogitna i, terjadi berkat-berkat Tuhan. Molo di ayat 35 ni turpuk on didok do, gabe hira Eden na jolo do hutanta on, ninna. Lapatanna, sude do tubu angka suansuanan, marlomak, jala bangso i kembali diberkati manang dipasupasu Tuhan. Jadi, au olo do sai hudok, ala nga leleng iba dohonon di Bandung on, nga 17 taon. Bandung on nama di halak Batak termasuk tano Kanaan ate. Tano na pinasupasu do Bandung on molo au mandok di halak Batak manang di hita secara umum. Boasa? Ai ndang loja be hita mambolongkon na taallang i. Nga ija be tabolongkon i. Bayangkon hita ma molo amang inang di huta hita di bona pasogit, santobat do tano. Nga olo masidetean di hauma i manang masisiatan. Ngeri do na jolo da. Au ingot do. Adong do donganku dison Parsidingkalang, au tubu Sidingkalang do au, Tiga Lingga, Tanah Karo. Tingki metmet au angka amang inang, alai maaf ma jolo. Molo tu pudipudi au manaruhon sitaruhononhon, pintor mangihut do. Dung i pintor antri do halak i. Jadi nidok do hauhau. Sai nidok do, hus, hus, hus. Ningon do na jolo. Anggo nuaeng nga tanikmati be ate na tabo i di Bandung on. Nga terberkati halak Batak. Amin. Sai lam dipasupasu Tuhan ma hita. Alani hamu angka dongan na hinaholongan ni Tuhanta i, marudutudut do dipapatar Debata holong ni rohana tu bangso Batak. Lumobi nang tu bangso Israel dipatuduhon do pasupasuna, ai didok nangkin di jamita on, usehononku ma tu hamu angka aek na tio. I ma hata ni Debata marhite si Hesekiel di jamita on. Usehononku ma tu hamu aek na tio, ndang aek na kotor. Aek na tio. Ringkot do aek na tio. Ai mangolu pe hita, ala na adong do aek na tio. Aek na tio do mineral, na tio do na tainum. Ndang holan mangan indahan hita, ingkon dohot do manginum aek sitiotio. Ai angur pe hita nuaeng amang inang, ala na adong do aek na tio di jabunta kan, boi martapian, boi maridi. Molo ndang adong aek na tio di jabunta tolu ari, tolu borngin, ninna rohangku hita na sajabu nga tutup songon on. Nga masicurigaan, ho do na bau i, inna, ho do na bau i, inna. I ma ngerina. Jadi bersyukurlah molo adong aek na tio. Dung i muse, aek na tio do mambolongkon angka na rotak ni pangkeanta on. Manang aek na tio do mambolongkon angka noda-noda na adong di pahean ni jolma. Nuaeng dipaboa di bagasan hata ni Debata, nunga diuras Debata Nang hita. Marhite mudar ni Jesus, asa ias hita, asa malua hita sian dosa. I do aek na tio. Nunga diuras, nunga dipaias Debata hita sian hadosaonta, Ibana do aek hangoluan. Dipaias do haramunonta. Tarhilala hita ramun, boi do mangido tu Tuhan i asa dipaias sian haramunon i. Disesa dosanta na godang i, Dia memaafkan, Dia mengampuni. Alani i molo naung dimaafhon hita, kalau Tuhan sudah mengampuni kita, dos do lapatan ni i, angka naung niampunanna harus mampu saling mengampuni. Harus saling melupakan kekurangan, saling memaafkan. Itu harga sekali. Jadi unang be adong nian lagu lama. Boto hamu do lagu lama? Lagu lama, olo mandok songon, tiada maaf bagimu. Hape Tuhanta sai dimaafhon ibana, ndang olo ibana maafhon donganna. Ai songon i do na mareda, 15 taon ndang masipangkulingan. Na mareda, 15 taon ndang masipangkulingan. Berarti 15 hali Natal, 15 hali taon baru ndang masipangkulingan, berarti ndang masijalangan. Alai pa-16 taonhon, boi ma halak on dipadomu. Gabe denggan. Dipadenggan ma halak i na mareda i. Jadi adong ma sahalak sian halak i mandok, "Eda, udah kumaafkan, Eda, ya, Eda, aku udah lupa lah semuanya kesalahan-kesalahanmu. Udah kulupakan, Eda, udah, udah." Alai Eda, anggo na masijalangan i, sorry. Anggo na masijalangan i, lain kali. Ndang sanga i, ninna. Hape, boto hamu do endenta i. Mardame ma, masijalangan ma, i do tahe? Holan i ma taendehon jolo. Mardame ma, masijalangan ma. Jadi tanda-tanda ni na mardame aha do? Masijalangan. Jadi molo adong suami istri ndang masipangkulingan, mardame ma, alai udah, Pak, nggak usah kalau salam-salaman lagi, terlalu sering pun marsalam-salaman. Inna, daong, ingkon ibuktihon do. Mak, maafkan daku. Ba, satingki pe naposo idokkon songon i, dung matua i ndang olo mandokkon maafkan daku. Pe tong do, ingkon boi mampu masijalangan. Jadi molo adong na so dipangkulingi, mardame ma. Dung i masijalangan ma. Amin. Alani do hamu angka dongan, didok ma di jamita on. Jadi na ganjang do jamita on memang. Alai hubereng ndang adong dope na mandok-ondok. Alana bisana huboto do molo nga mandok-ondok, tor huparadi do jamita i. Alana adong do tanda-tanda na mandok-ondok, molo uluna nang tu toru. Dung i tompu ma tu ginjang tarsonggot, anggo i naung mandok-ondok do i. On ndang dope. Dung i didok Debata ma tu bangso Israel. Nunga dibuat roha batu sian halak i. Dicabut. Dibutbut roha batu. Alana bangso Israel i ternyata roha batu. Roha batu. Keras. I do lapatanna kan? Keras. Sai mangalo. Memang tartipe ni halak i do i. Sai mangalo. Sai ditulak, sai ditulak Israel do manang aha didok Debata. Pir. Ndang boi didok hata. Ingkon sai na di rohana i do ingkon saut. Asa boi dohonon roha batu bangso Israel i. Pir berarti Jonok ma on tu na jugul. Jogal. Jengjeng. Jungkat. Jorngang. Jorbut. Gekgek. Jais. Jobo-jobo. Jadi godang je ni halak on. Songon i ma roha batu i. Ala holong roha ni Debata tu bangso Israel, diunsat roha batu i. Diunsat roha batu i sian Israel, dilehon ma ninna roha sibuk. Roha yang taat kembali marTuhan. Olo dipauba rohana. Gabe songon jamita sadari on ma, gabe marparange hombar tu lomo ni roha ni Debata. Ndang sai lomona be. Jadi molo jugul, jogal, jengjeng, jekjek, jais, jobo-jobo, manang jungkat, jorngang, jorbut. Ndang marparange na denggan dope. Ingkon i do sipaimbaruon di bagasan ngolunta. Alani i bangso i nunga berhati lemah lembut. Ai nunga marroha sibuk. Berhati lemah lembut. Lambok nama hatana. I do similihanta. Berarti lemah lembut itu sangat indah di parsaoran siganup ari. Nang angka na suami istri, molo boi do lemah lembut, dipastikan do halak i na dua holmes. I do, molo boi lemah lembut na suami istri, dijamin mereka juga di rumah holmes. Holong mesra. I do. Jadi ingkon dimilihi do i, marroha sibuk lemah lembut. Mandok hatana pe dua-dua pe lemah lembut. Ma, adong maksudmu, ma, mambaen kopi di au, dai senyum i manongtong. Baenonna do i. Jadi inanta i pe molo mangkatai, pa, adong maksudmu mangalean hepengmi tu au? Baenonna do i. Ai di jo hepeng i. Iboto ho do suami, aha lapatan ni suami? Ninna tu amanta i. Iboto ho do suami. Suami lapatanna, semua uang adalah milik istri. Mana duitnya? Molo inna, mau po, i do dohononna. Jadi kelemahlembutan itu harus sesekali muncul dalam rumah tangga. Adong do songon i ama ina lemah lembut mangkatai. Jadi inna inanta i, pai, pa, pa e, sesekali makan di luar. Aku bosan, Pak, makan di rumah terus, pagi, siang, malam. Sesekali kita makan di luar, Pak. Jadi amanta i pe burju do mangalusi. Oke, Ma. Oke. Oke, Ma. Ma, sekarang kita makan di luar, ayo. Inna. Ih, jangan dong sekarang, Pak. Jangan, karena sekarang kan bulan tua. Lagi bokeh, tunggu gajian aja, Pak. Kita makan di luar. Nggak usah. Kita makan di luar. Nggak usah tunggu gajian deh. Ayo, ambil nasi, ambil ikan, ambil sayur, ambil cuci tangan, bawa keluar aja. Kita makan di luar sekarang, inna. Ih, rap mengkel halak i. Ima, songon engkelmuna i ma, engkel ni halak i. Itulah hidup orang yang selalu lemah lembut. Antong dipasupasu Tuhanta ma hata ni Debata di hita, gabe boi hita, songon nidok ni topik Minggu sadari on, marparange na denggan hombar tu lomo ni roha ni Debata. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami ale Tuhan na basa, nunga dipangkulingi Ho hami sian baritam na uli i. Pasupasu ma hatam sihangoluhononnami. Pasupasu ma ruasmu na ro marsaor tu Ho di bagasan Minggu sadari on mambege hatam. Boi ma hami marparange na denggan hombar tu lomo ni roham. Manang tu dia hami mangalangka, dongani hami, pasupasu na jinama ni tangannami, lumobi Tuhan na marsahit dalam pemulihan, angka na di jabu molo tung adong di rumah sakit, Ho ma na pamalumhon. Asa boi hami marsaor dohot Ho. Songon i ma dohot angka ruas ni huriam na marlas ni roha na marulang tahun kelahiran, nang na marulang tahun pernikahan. Sai lehon dame, sai lehon ganjang ni umur nasida, asa diida habalgaon ni denggan ni basam, asa manongtong nasida setia marsomba dohot joujou tu Ho di bagasan Jesus Kristus. Sesa ma dosanami na godang i, asa hujalo hami denggan ni basam. Mauliate di Ho Tuhan. Amen. Marende ma hita. Tuhan, bahen ma ngolungkon, parbadiai ma di Ho, pangke ma nang tingkingkon, mamuji pasangap Ho, mamuji pasangap Ho. Tanganki di Ho ma i, mangulahon holongMi, dohot pangalahongki, sai hombar tu lomoMi, sai hombar tu lomoMi. Hata nang soarangki, na sangaphon Ho ma i, dohot pambahenanki, pararat baritaMi, pararat baritaMi. Arta hamoraonki, tau pasangap Ho ma i, roha nang ulaonki, marbarita na uli, marbarita na uli. Ayat 1. Tuhan, bahen ma ngolungkon, parbadiai ma di Ho, pangke ma nang tingkingkon, mamuji pasangap Ho, mamuji pasangap Ho. Tanganki di Ho ma i, mangulahon holongMi, dohot pangalahonki, sai hombar tu lomoMi, sai hombar tu lomoMi. Tatangiangkon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na soli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom, pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonHami tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi, Tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogongki, ro di saluhut artangku, hupasahat i tu Ho, na so husatophu jo. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala asi ma rohana mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala dipasaorhon ma damena tu tondinta be. Amen. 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 Horas ma di hita. Tuhan, baen ma ngolungkon, parbadiai ma di Ho, pangke ma nang tingkingkon, mamuji pasangap Ho, mamuji pasangap Ho. Tanganki di Ho ma i, mangulahon holongMi, dohot pangalahongki, sai hombar tu lomoMi, sai hombar tu lomoMi. Hata nang soarangki, pasangaphon